Қазір бір таңбалы санмен бір таңбалы сандар шығара алады, иә? Күйді тартып отырып шығарады. Көрейік онда. Нұрбақыт, дайынсың ба? Қазір саған экранда есеп беріледі. Сіз номыраңызды ойнай беріңіз. Есепті сосын есептеп отырасыз. Бастайсың ба? Дайынсың ба? Кеттік ендеше, бастай қой домбыраңды. Әлидарға қатты ұнаған сияқты бәрінен де. Рахмет. Тағы бір есеп көреміз ба? Кеттік ендеше. Тамаша, тамаша. Әдемі.